Hai guys, hai teman-temanku semua, selamat bergabung di Sunbeam Tarot. Salam mesra dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan hilang arah tanpa kamu. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia seseorang yang kehilangan arah dan menjadi tidak menentu tanpa diri kamu. Baik ini semua terjadi disebabkan oleh kemahuan dirinya sendiri dengan memblokir, menjauh ataupun sebaliknya. Baiklah teman-teman, kita teruskan sahaja ke general reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap bacaan. Okey teman-teman, kita mulakan dengan mengecek terus siapakah dia yang seseorang sepertinya kehilangan arah tanpa dirimu dan dirinya menjadi tidak menentu. Kita akan lihatkan ya siapakah dia. Dan bagaimanakah energi dia saat ini. Apapun kondisi hubungan kamu dan dia, siapakah dia? Seseorang yang menjadi seperti tidak menentu dan kehilangan arah. Sama ada orang ini masih bersama kamu ataupun tidak. Mungkin semua ini terjadi ya di atas kemahuannya sendiri dengan memblokir, menjauhkan diri, menghilang. Kita lihatkan siapakah dia yang hilang arah tanpa kamu. Siapakah dia? Seseorang yang kehilangan arah dan menjadi tidak menentu kerana kamu. Ask. Wow. Sepertinya teman-teman saya menangkap daripada kad pertama ini ya. Kamu berdiri dengan seseorang yang sangat suka berdoa ataupun jika dia seorang yang tidak suka berdoa, saya boleh pastikan yang akhir-akhir ini dia sering berdoa. Dia seperti banyak meminta petunjuk, meminta diberikan panduan ya melalui doa-doanya dari Tuhan. Saya merasakan orang ini juga sepertinya selama ini teman-teman ya. Baik ini hubungan baru, mungkin seseorang yang baru hadir di dalam hidup kamu, ataupun mungkin kamu sudah mengenali orang ini. Saya merasakan dia mendoakan kamu dan meminta petunjuk dari ilahi agar diberikan panduan terhadap hubungan kamu dan dia. Seperti ada sesuatu yang diinginkan di hati, tetapi orang ini ingin melaksanakan ini ya, atau menjalankan hubungan ini dengan cara yang betul dan tidak mahu bercanggah dengan agama dan sebagainya. Dan sepertinya kad pertama ini sudah menunjukkan ya, seseorang yang benar-benar hilang arah, hidupnya menjadi tidak menentu dan banyak mendekatkan dirinya dengan Tuhan. Nah, di sini teman-teman ya, sama ada orang ini hilang arah tanpa kamu ataupun masih berkomunikasi, mungkin komunikasi yang berkurangan, sama ada kamu masih berhubungan dengan orang ini ataupun tidak. Mungkin dia menghilang, memblokir kamu, tetapi hidupnya menjadi hilang arah dan tidak menentu, membuatkan dia berdoa ya, seperti seorang anak-anak kecil yang meminta petunjuk, meminta panduan daripada alam semesta, daripada Yang Maha Berkuasa. Kita lihatkan lagi ya. Di sini ada gambar bulan teman-teman. Sambil dia berdoa, seseorang yang hilang arah tanpa kamu ini ya, sepertinya bukan saja mendoakan kamu, meminta petunjuk, saya juga menangkap energi dia sedang memikirkan kamu, merindukan kamu. Apa yang dia doa itu teman-teman ya, tidak berlandaskan kepada dendam ataupun sakit hati, tetapi lebih ke arah positif. Seperti ingin hubungan yang harmonis, mendoakan yang baik-baik. Dan entah kenapa teman-teman ya, saya juga menangkap sedikit energi repentance. Repentance itu seperti seorang yang kembali insaf. Seperti menyedari yang dia mungkin ya banyak melakukan kesalahan, maka dia seperti memohon keampunan ya daripada Tuhan dan pada waktu yang sama meminta petunjuk dari ilahi ya terhadap kehidupannya, perhubungannya dan sebagainya. Seperti seseorang yang kini bukan saja menjadi insaf tetapi juga meminta bimbingan daripada alam semesta dan Tuhan ya terhadap kondisi kehidupannya secara keseluruhan. Entah mengapa saya juga menarik energi seseorang ini ya, yang mungkin sebelum ini menyanyiakan kamu,
Tetapi akhir-akhir ini memikirkan kamu dengan begitu mendalam ya. Mungkin sesuatu terjadi teman-teman ya, yang membuatkan dia kembali berfikir. Be honest with yourself. Teman-teman, akhir-akhir ini sementara dia berdoa meminta petunjuk, dia seperti ingin bersikap jujur dengan dirinya sendiri. Apakah selama ini kelakuan si dia terhadap kamu, sikap dan kelakuan yang dia lemparkan kepada kamu ini baik ataupun tidak? Sesuatu yang mungkin dia rasakan dia tidak kendalikan dengan baik, dengan betul teman-teman ya. Dan saya menangkap ada beberapa di sini ya. Kerana ini menarik, pembacaan umum ini menarik banyak energi orang. Saya juga menarik energi seperti seseorang yang tidak jujur akan perasaannya sendiri. Sama ada dia takut, ingin menepiskan perasaan ini, tidak mahu menerima kenyataan, ataupun merasakan dia tidak dapat menerima apa yang sedang dia rasakan saat ini buat kamu. Nah, di sini ada dua energi yang berbeza. Sama ada seseorang ini memang sudah jatuh cinta dengan kamu, tetapi cuba menepikannya, cuba menepiskan perasaan ini, menafikan perasaan ini. Dan salah satu energi lagi yang saya tarik adalah mungkin energi mantan. Seseorang yang banyak melukakan kamu, menghampakan kamu, pernah meninggalkan kamu, pergi dengan sifat yang tidak bertanggungjawab, tetapi akhir-akhir ini mulai insaf dan menyedari orang yang dia sebenarnya cintai itu bukanlah orang yang dia cari-carikan ya selama ini, tetapi memang sudah lama dijumpai, iaitu kamu. Nah, perasaan ini hanya disedari baru-baru ini. Saya menarik dua energi yang sangat berbeda di sini. Be honest with yourself. Dan dia cuba bersikap jujur dengan dirinya akhir-akhir ini dengan cuba acknowledge ya. Acknowledge itu seperti mengakui perasaan yang wujud ya. Perasaan yang dia rasakan kepada kamu. Mungkin sesuatu yang tidak pernah dirasakan sebelum ini, tetapi akhir-akhir ini, perasaan ini semakin kuat dan baru menyedari yang orang yang dia cintai tidak perlu mencari lagi. Orang itu adalah kamu. Tetapi ketika dia mempunyai kamu, ini untuk yang mantan ya, energi mantan. Ketika dia memiliki kamu, dia tidak menghargai hubungan ini, menyanyiakan kamu, meremehkan ya, perhubungan yang indah ini. Tetapi setelah dia pergi mencari dan mencari, baru menyadari setelah segala sesuatu itu dilalui ya, it's like a process, baru dia sedar mengapakah dia mencari-cari. Kerana apa yang dicari-cari sebenarnya sudah dijumpai tetapi tidak pernah dihargai. Nah, dua energi yang berbeza. Jika hubungan baru, orang ini seperti menafikan perasaannya kepada kamu. Jika ini adalah energi mantan, seseorang yang menyanyiakan kamu selama ini pergi mencari orang lain dan baru disedarkan bahawa orang yang dia cari itu sebenarnya adalah kamu. Orang yang sentiasa pernah berada di sisinya tetapi tidak terlihat dan dia pergi mencari yang lain. Nah, dua energi yang berbeza dan akhir-akhir ini dia seperti menerima sebuah energi penerimaan. Mulai menyedari dan bersikap jujur dengan dirinya bahawa perasaan ini begitu kuat untuk kamu. Nah, kamu cuba sesuaikan teman-teman ya. Kerana seperti saya sebutkan tadi, pembacaan umum, general reading, ini bukan personal reading, maka akan menarik banyak energi orang lain. Kamu cuba sesuaikan yang mana satu bersesuaian dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Nah, kini dia cuba bersikap jujur dengan hatinya teman-teman ya. Cuba menerima dan merasakan apa yang dirasakan di hati. Ground yourself. Ketika dia menyedari energi ini, dia mulai seperti energi yang membumi ya. Grounded, seperti tidak banyak bergerak, tidak banyak bertemu dengan orang ramai, cuba bersendirian, cuba merenungkan, menguatkan, memfokuskan energi si dia ini kepada beribadah, banyak berdoa, cuba mendapatkan petunjuk dan tidak memulakan sebarang tindakan, banyak mendiamkan diri ya, seperti introspeksi diri dan healing. Ground yourself. Cuba mendapatkan petunjuk yang jelas ya. Apa yang harus dilakukan? Kemanakah arah tuju kehidupan ini? Dia memperlihatkan segala sesuatu itu bukan saja dari segi perhubungan di antara dia dan kamu, tetapi dengan secara keseluruhan teman-teman. Maka dia banyak ground yourself itu menunjukkan dia banyak seperti menyendiri ya. Cuba seperti memfokuskan dirinya dengan alam semesta. Merenung dengan sedalam yang mungkin. Daydream. Nah, ini yang saya sebutkan awal tadi ya.
daripada bulan yang bercahaya di belakang kanak-kanak ini, dia banyak memikirkan kamu akhir-akhir ini, teman-teman. Saya entah kenapa ya, walaupun tema readingan hari ini memfokuskan kepada seseorang yang hilang arah, hidupnya menjadi tidak menentu tanpa kamu. Tapi saya juga menangkap dari awal pembacaannya, sewaktu saya melakukan intro pembacaan ini, tiba-tiba tergerak untuk menyatakannya, mungkin ya, seseorang yang hilang arah tanpa kamu ini juga, mungkin juga bukan tanpa kamu. Maksudnya hidupnya menjadi tidak menentu, hilang arah, walaupun masih bersama dengan kamu. Nah, kita akan cuba melihatkan nanti. Mengapakah seseorang ini hilang arah, jadi tidak menentu, tanpa kamu, dan juga sewaktu masih lagi bersama dengan kamu. Kita cuba cover ya. Cuba cover kedua-dua subjek dengan lebih jelas lagi. Yang pasti energi orang ini, sementara dia menyendiri, grounding, dia banyak memikirkan kamu, daydreaming about you, melamunkan kamu, memikirkan kamu. Untuk energi mantan, dia memikirkannya, momen-momen indah bersama dengan kamu, mungkin pernah ada keluarga, ada anak dengan kamu, mengapakah dia melakukan ini. Jika dia seorang yang baru, dia seperti mempunyai sesuatu di masa lampaunya ya, yang membuatkan dia seperti kalau boleh menjadi seorang yang tertutup, tidak mahu begitu cepat jatuh cinta lagi, kerana mungkin mempunyai pengalaman-pengalaman pahit yang membuatkan dia seperti lebih berhati-hati, ada perasaan takut. Nah, ketika dia jatuh cinta untuk hubungan baru ya, dia mungkin seperti cuba menepis ya perasaan yang dia miliki untuk kamu, tidak bersikap jujur kerana takut untuk acknowledge, untuk menerima bahawa dia sudah jatuh cinta dengan kamu. Saya menangkap energi yang begitu ya untuk orang baru. Nah, untuk orang lama, kembali melamunkan kamu, mengingati kepada semua memori-memori indah yang pernah kamu dan dia miliki bersama. There's nothing to worry about. Orang ini sering-seringan, teman-teman ya, bersikap optimis ya, optimistic person. Cuba memikirkan bahawa jika ada sesuatu yang berlaku ya, contohnya mungkin ada perubahan saat ini di hubungan kamu dengan dia, sama ada ini hubungan baru ataupun hubungan lama, mungkin ada perubahan sikap kamu, perubahan sikap dia. Dia cuba memberitahu dirinya bahawa there's nothing to worry about, bahawa semuanya baik-baik sahaja. Dia menguatkan dirinya kepada doa, kepada Tuhan, banyak beribadah, banyak berdoa, dan dia memberitahu dirinya there is nothing to worry about. Tidak ada sesuatu pun yang perlu dirisaukan. Mungkin ya perubahan ini adalah kerana kamu sibuk ataupun dia sibuk begitu. Walaupun ada perubahan, dia seperti bukan saja menafikan perasaan dia yang dia miliki untuk kamu, tetapi banyak hal yang dia nafikan di sini. Kerana seperti dia ingin memfokuskan ke arah yang harmonis. Maka dia seperti tidak mahu ya mengalihkan fokus daripada negatif ke positif. Cuba pacify himself ya. Cuba memberitahu dirinya bahawa semuanya keadaan ini baik-baik sahaja. Nah, entah kenapa teman-teman ya, saya juga menarik energi secara keseluruhan walaupun ini energi orang yang sedang kita bincangkan. Kedepannya nanti sepertinya tidak ada apa yang perlu kamu dan dia risaukan. Apapun kondisi kamu, sama ada kamu yang memblokir, dia yang memblokir, kamu yang menghindar, dia yang menghilang, there is nothing to worry about. Kuatkan doa, pasrahkan saja. Nah, nanti ya, sementara kamu melakukan ini masing-masing seperti melamunkan satu sama lain, kedepannya nanti jika kita memasrahkan hubungan ini ke Tuhan, ke tangan takdir, apabila kamu seperti tidak lagi cuba mengontrol, mengekang sesuatu yang di luar kawalan kamu, maka alam semesta will take over. Take over itu akan mengambil alih dan melakukan dengan yang sebaik mungkin. Nah, jikalau kamu cuba mengawal sesuatu yang di luar kawalan kamu, sudah pasti kamu tidak dapat mengawalnya dengan baik. Tetapi ketika kamu pasrah, energi yang membumi, alam semesta tahu apa yang harus dilakukan. Nah, di sini dia seperti banyak ya, menguatkan diri kepada ibadah, berdoa, memasrahkannya, meminta bimbingan dan petunjuk dari Tuhan. Seseorang yang benar-benar, saya menangkap energi seseorang yang sudah agak berusia, matang dari segi usia dan umur. Sebahagian kecil daripada kamu masih berdiri dengan seseorang yang sepantaran umurnya dengan kamu, ataupun masih labil, masih muda. Nah, kedua-dua energi ini saya menangkap ya, sama ada dia seseorang yang masih muda ataupun sudah berusia, masih ada sisi keanak-anakannya.
Entah kenapa dari pembacaan hari ini, saya juga menangkap energi seorang yang sering melamunkan kamu dan sedang dalam kondisi keseorangan, kesepian. Mungkin gambaran yang diberikan kepada kamu, ya, dia mungkin sibuk dengan rakan-rakannya, dengan lawan jenis yang lain. Tetapi apa yang tidak kamu ketahui adalah dia berseorangan dan kesepian ini tidak mahu dia tunjukkan kepada kamu. Dia tidak mahu menunjukkan yang dia keseorangan, kesepian, kesedihan, kerinduan. Nah, ini adalah bahagian-bahagian yang tidak mahu dia tampilkan kepada kamu. Fresh air. Teman-teman, orang ini seorang yang sangat menyukai, ya, angin di luar. Suka mengambil angin di luar. Suka menghirup udara segar di luar. Seorang yang sangat in dengan alam semesta. Seperti jika dia keluar rumah, menghirupkan udara yang segar, pergi ke kawasan yang terbuka seperti sebuah padang ataupun sebuah taman, ya, yang mempunyai udara yang segar, mungkin di tepi pantai, di tepi tasik, di tepi sungai, kawasan yang indah berbukit-bukit, berdanau dan sebagainya. Menghirup udara yang segar. Saya menangkap, ya, beberapa di antara kamu mungkin berdealing dengan seorang janda atau duda yang single, mungkin mempunyai seorang anak ataupun dua, yang sering membawa anaknya berkelah, berpiknik, pergi ke kawasan-kawasan yang untuk menghirup udara segar, ya, untuk membumikan dirinya, mendapatkan petunjuk, like becoming one with universe, ya, seperti ketika berseorangan mungkin dengan anak, ya, pergi ke kawasan-kawasan yang indah, memikirkan semula, ya, sebelum saya mencapai ke tahap ini, menjadi seorang single, seorang janda atau duda yang mempunyai anak, saya pernah berkeluarga, saya pernah disayangi, saya pernah mempunyai keluarga yang indah, tetapi kini saya bersendirian dengan anak saya. Di kawasan yang terbuka ini, dia mulai memikirkan semula memori-memori yang indah, pernah memiliki keluarga yang bahagia. Nah, tidak menutup kemungkinan orang ini tidak pernah bernikah, mungkin tidak pernah ada anak, ya, kerana tidak pernah bernikah, tetapi mempunyai anak angkat. Seorang yang bersendirian tidak pernah bernikah, tetapi mungkin mempunyai anak angkat. Mungkin anak rakan-rakannya, kawannya yang dijadikan seperti anak angkat dan dibawa, ya, ke tempat-tempat indah ini, di tepi tasik, di taman, untuk menghirup udara yang segar. Orang ini sangat sukakan kepada outdoor, ya, energi outdoor ataupun udara segar yang di luar rumah. Saya menangkap energi yang seperti itu. Banyak kesedihan yang ditutupi di hatinya, kesepian yang dia tidak mahu tunjuk kepada sesiapa pun. Walaupun kepada keluarganya sendiri, kepada pakcik-makciknya, ibu ayahnya, kakak abangnya, ditutupi dengan baik. Kesedihan atau kegembiraan itu hanya dia yang tahu. Banyak mendiamkan diri. Nah, ini energi seseorang, ya, yang sedang hilang arah, hidupnya jadi tidak menentu, sama ada tanpa kamu ataupun masih bersama kamu. Kita akan cari tahu nanti. Nah, teman-teman, kad-kad ini keluar dengan sangat sinkron, ya. Energi penerimaan, acceptance, seperti saya sebutkan tadi. Menerima segala apa yang disajikan oleh Tuhan, oleh alam semesta kepada dirinya. Jika orang ini pernah gagal dalam pernikahan, dia terima seadanya. Jika dia sehinggalah saat ini, ya, tidak dapat bertemu dengan jodoh, terlepas peluang, dia tetap menerima seadanya. Dia menerima segala ini terjadi, ya, atas kehendak ilahi, di luar kawalan dia. Mungkin dia pernah gagal dalam perhubungan jika dia masih single, masih jomblo, ya, tetapi usianya sudah meningkat 50 ke atas. Ataupun pernah gagal dalam pernikahan, seorang janda atau duda. Ataupun kamu yang mempunyai pasangan tetapi tidak bahagia dengan pasangan kamu. Mungkin, ya, bernikah di usia yang begitu awal, baru menyedari, ya, ini bukan orang yang tepat. Nah, kamu menerima semua ini seperti kehendak ilahi. Penerimaan masih, mungkin ada yang masih stay, ya, di dalam pernikahan itu, tetapi seperti mengetahui, ya, ini bukan cinta yang sebenar, tetapi tetap menerima seadanya, mengikuti arus, biarkan ia mengalir sahaja, dengan penuh keikhlasan, menjalankan tugas kamu sebagai seorang isteri, suami dengan baik. Untuk kamu yang sudah bernikah, tetapi mungkin tidak bernikah dengan pasangan yang tepat. Nah, ini secara keseluruhan, teman-teman. Di sini saya sudah bukakan 7 kad. Mungkin tidak semua yang akan resonate dengan kamu. Jika langsung tidak ada yang resonate, saranan saya, jangan paksakan. Jika kamu rasa ada resonate, mungkin 1 atau 2. Dan it's okay. Baik, teman-teman.
Jangan paksakan jika kamu rasakan energi ini tidak ada kaitan dengan kamu, kerana bukan semua pembacaan itu untuk kamu, teman-teman ya. Blessing in disguise. Wow, this is a very beautiful card. Teman-teman, ini ada kaitan dengan acceptance. Blessing in disguise ini adalah sesuatu seperti keberkahan yang hadir tetapi tidak terlihat. Saya tidak tahu ya bagaimana untuk terjemahkan ini dengan tepat, kerana bahasa saya pun 50%, bahasa Inggeris saya juga 50%, maka saya sering mencampurkan kedua bahasa ini. Blessing in disguise menunjukkan seperti ada keberkahan yang hadir daripada kondisi-kondisi seperti ini. Jika kamu menerima seadanya apapun yang disajikan oleh Tuhan, alam semesta, oleh takdir di dalam hidup kamu, ada keberkahannya, cuma kamu tidak dapat melihatnya. Setiap sesuatu itu yang berlaku, teman-temannya, pasti ada blessing, ada keberkahannya. Kerana kita mungkin tersilap ya teman-teman, sebagai manusia mungkin silap memilih pasangan, silap jatuh cinta dan sebagainya, silap membuat pemilihan. Tetapi teman-teman, kamu harus yakin ya, apapun agama kita, Tuhan tidak boleh tersilap. Kita mungkin boleh melakukan kesilapan dengan memilih orang yang tidak tepat, menjalankan sesuatu yang tidak tepat. Tetapi Tuhan tidak melakukan kesilapan. Maka ada keberkahan yang tidak terlihat dalam sesuatu yang terjadi di dalam hidup kamu. Maka orang ini, energi si dia, menerima seadanya. Dia tahu ada keberkahan di sebalik semua ini. Baik teman-teman, ini energi secara garis besar ya. Seseorang yang menjadi tidak menentu, hilang arah, sama ada tanpa kamu ataupun masih bersama dengan kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan bagaimanakah energi hubungan kamu dengan dia saat ini sehingga membuatkan dia menjadi hilang arah dan hidupnya menjadi tidak menentu tanpa kamu ataupun masih berkomunikasi, berhubungan dengan kamu di sini. Kita cuba kawal kedua-dua skop ini. Bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia saat ini sehingga menjadikan dia seperti hilang arah, hidupnya menjadi tidak menentu ya. Nah di sini teman-teman ya, daripada kad-kad yang berdiri tegak ini saja saya sudah menarik energinya. Sebenarnya teman-teman ya, tanpa perlu melihatkan kepada energi hubungan kamu, kerana di sini banyak berkata-kata. Cuma saya tidak boleh go on and on ya, kerana ini akan memakan waktu. Di sini saya sudah menangkap ya, jika orang ini hilang arah dan hidupnya menjadi tidak menentu, bukan tanpa kamu seperti tema readingan hari ini, mungkin masih bersama kamu, mungkin dia hilang arah menjadi tidak menentu kerana dia begitu mencintai kamu, tetapi bertemu di waktu yang tidak tepat. Seperti cinta terlarang, cinta yang ada perbezaan, agama, usia, budaya, kepercayaan, bla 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 dan sebagainya. Cinta yang ada halangan. Ini membuatkan dia ya, okey, kamu akan bertanya bagaimanakah saya tahu? Kerana saya belum membuka kondisi hubungan. Sangat mudah teman-teman. Be honest with yourself. Dia menafikan perasaannya. Apabila seseorang itu menafikan perasaannya jika ini hubungan baru, dan kamu dengan dia masih berhubungan, masih berkomunikasi, mengapakah dia jadi hilang arah, jadi tidak menentu? Melainkan, semakin hari semakin mencintai kamu, tetapi mungkin mendapat halangan ataupun ada perbezaan yang tidak memungkinkan hubungan ini. Maka orang ini masih bersahabat dengan kamu, masih menjalankan sebuah silaturahmi dengan kamu, tetapi hilang arah dan menjadi tidak menentu kerana dia tahu hubungan ini tidak akan mungkin. Nah, daripada kad ini, tidak mengapa teman-temannya, kita berbalik kepada tema readingan hari ini. Seseorang yang hilang arah menjadi tidak menentu tanpa kamu. Flow. Energi hubungan kalian ya, ini sama dengan acceptance. There's nothing to worry about. Mengalir sahaja. Berpasrah kepada takdir, mengikuti arusnya. Seperti ada sesuatu yang dia sedari ya, tidak dapat dia, di luar kawalan dia dan kamu. Maka mengalir sahaja. Hubungan yang masih mencintai satu sama lain, ya mungkin ada yang sudah memblokir ya, tanpa kamu. Pergi menghilang, tetapi membiarkan kondisi ini mengalir sahaja. Magic. Kerana dia percayakan kepada sebuah keajaiban. Jikalau ada jodoh, tidak akan ke mana. Jikalau ada jodoh pertemuan, pasti akan bertemu kembali. Pain, wow. Di hubungan kalian ini sepertinya terlihat ya, banyak rasa sakit. Nah, ini yang saya sebutkan awal tadi. Sudah tentu teman-teman ya, contohnya jika saya mencintai seseorang yang ada perbezaan dengan saya,
pasti perasaan itu sangat sakit ya. Nah, apatah lagi jika kamu mencintai seseorang yang mungkin mempunyai perbezaan agama dengan kamu contohnya. Dan apatah lagi jika mungkin salah satu daripada kamu memiliki pasangan. Nah, ini mungkin apa saja, banyak contohnya. Saya hanya berikan satu atau dua contoh teman-teman ya. Yang pasti, apabila pain bersebelahan dengan magic, it shows very clearly, memperlihatkan dengan jelas. Daripada kesakitan ini, ada blessing in disguise. Ini kat ini teman-teman. Keberkahan yang terjadi di sebalik semua ini. Ya, ada blessing in disguise yang tidak terlihat. Teman-teman, kesakitan ini ya seperti membawa sebuah perasaan keajaiban. Kamu tidak pernah merasakan ya kebahagiaan dan kesakitan yang seperti ini. Benar-benar mencintai seseorang ini dan benar-benar dilukai. Nah, perasaan yang begitu drastis, sama ada sakit ataupun bahagia, hanya datang dari siapa? Dari si dia. Hanya dia mampu mewujudkan ini. Extreme pain, extreme love. Hanya dia. Begitu drastis perasaan ini. Nah, kamu bertanyakannya dengan siapa lagi kamu merasakan ini? Tergila-gilakan dia, memikirkan dia, melamunkan dia. Ada yang tidak dapat melepaskan koneksi ini bertahun-tahun lamanya. Dan kamu sentiasa ya mempersoalkan. Mengapa kak? Mengapa? Nah ini. Kerana orang ini berjaya mewujudkan the magic. Perasaan yang begitu mencintai, kesakitan yang begitu mendalam. Perasaan yang begini mendalam teman-teman ya, sama ada dari segi kesakitan ataupun cinta, hanya akan berlaku jikalau kita benar-benar terkesan oleh seseorang. Nah, itu yang harus kamu faham. Dan koneksi hubungan ini ada keajaibannya, ada yang biarkan mengalir begitu saja kerana terlalu sakit. Kita lihat lagi ya, koneksi ataupun energi hubungan kamu dan dia. Energi. Wow. Banyak energi yang telah diberikan ya. Energi seperti menangis. Energi seperti memikirkan, tidak dapat tidur malam, melamunkan. Sesibuk mana pun kamu dengan dia di tempat kerja, pasti akan mencari celah untuk memikirkan satu sama lain. Contoh, ketika dia melihatkan kepada cewek-cewek yang lalu di depan, dia akan memikirkan kamu. Ketika dia melihatkan cowok-cowok yang lalu di depan, kamu pasti hadir di fikirannya. Tidak terlepas dari memikirkan kamu. Banyak energi yang sudah dihabiskan di sini dalam hubungan ini. Kelelahan, kekhawatiran, kesedihan, tangisan. Dan daripada kad energi ini bersebelahan dengan pain, benar-benar menjelaskan ya, keadaan orang ini yang sedang hilang arah, hidupnya jadi tidak menentu. Dia dalam kesakitan dan banyak memfokuskan energinya kepada kamu akhir-akhir ini. Ini yang saya tarik dengan jelas sekali teman-teman ya. Mungkin apa yang kamu rasakan, tidaklah kak, dia tidak menghubungi saya, dia memblokir saya. Tetapi pernah tak kamu terfikir teman-teman, jikalau kamu ini tidak penting langsung, seseorang yang dia tidak kehendaki, perlukah dia memblokir kamu? Kenapa dia harus berusaha menghabiskan energi ini untuk memblokir, menghindar? Tidak perlu melakukan semua ini. Unless, kecuali, dia terkesan dengan kamu. It's very simple, isn't it? Sebenarnya sangat mudah. Secara psikologi kamu dapat menangkap. Kalau dia tidak mahukan kamu, biarkan saja. Perlukah memblokir? Perlukah menukar nombor handphone? Why waste so much time like that? Kenapa membazirkan begitu banyak masa? Energy. Kecuali dia sangat terkesan dengan kamu. Berusaha untuk menghindar atas alasan-alasan yang tertentu. Pada waktu yang sama, dia mendoakan kebahagiaan kamu. Kita jangan selalu melihatkan kepada sudut yang tidak baik dari seseorang. Walaupun kita begitu yakin, dia ni banyak menyakiti kamu, tidak bertanggungjawab, banyak menggunakan keuangan kamu. Tetapi dari sudut psikologinya, kamu tidak pernah akan faham, teman-teman. Kita semua manusia banyak melakukan kesilapan. Dan bagaimana dengan dia? Begitu juga dengan dia, teman-teman. So, harus diperlihatkannya dari setiap sudut. Growth. Daripada hubungan ini, teman-teman, ya, orang ini bertumbuh. Banyak merenung, memikirkan, banyak yang disedarkan, banyak dia pelajari dari kamu. Dia tidak pernah merasakannya, nikmat cinta itu, seperti yang dia rasakan dari kamu. Pelajaran-pelajaran yang diberikan, sewaktu dia bersama dengan kamu. Sukses. Dia juga tidak menepiskan, ya,
dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya, orang ini mungkin berjaya. Mungkin sewaktu kamu mengenali dia, dia tidak bersemangat, tidak begitu berjaya. Tetapi setelah meninggalkan kamu, mengenali kamu dan kemudiannya pergi, dia kembali tersedar. Kejayaan ini adalah buah daripada doa-doa kamu, dukungan kamu, kesabaran kamu, segala semangat yang kamu berikan. Ada energi yang bercampur di sini daripada mengalir, keajaiban, kesakitan, energi yang dicurahkannya kepada hubungan ini, pertumbuhan yang dia rasakan, pelajaran yang dia pelajari, dan kemudiannya ada sukses, kejayaan. Bottom of the deck, caution. Sikap yang berhati-hati. Nah, di sini teman-teman, mengapakah orang ini menghindar, memblokir, ataupun komunikasi itu semakin hari semakin berkurangan? Ini adalah kerana caution, sikap yang berhati-hati. Mungkin dia ingin mengekspresikan perasaannya dan dia tidak dapat berbuat demikian, maka dia menjadi hilang arah dan tidak menentu. Merasakan, dia mungkin tahu ya kamu sangat mencintainya. Tetapi mungkin dia tidak pernah mengekspresikan ini atas alasan-alasan yang tertentu, seperti ada red flag. Mungkin ada di antara kamu yang sudah memiliki pasangan, sudah bernikah dan sebagainya. Dan saya tidak mahu ulangi ini kerana ini sangat membosankan kamu, teman-teman. Maka orang ini melakukan semua ini atas alasan-alasan yang berkaitan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Gunakan kebijaksanaan kamu untuk menyesuaikan readingan hari ini dengan kondisi kamu. Teman-teman, di sini saya ingin melihat dengan lebih jelas ya. Apakah yang dia rasakan di dalam hubungan ini begitu terkesan sekali ya, sehingga membuatkan dia kehilangan arah dan jadi tidak menentu. Nah, kita cuba gunakan Oracle card ini untuk menarik energi ini dengan tepat ya. Saya harap kamu bersabar kerana saya tidak pandai menyegerakan pembacaan ya, seperti tarot reader lain. Jikalau saya cuba mempercepatkan bacaan, akan kedengaran seperti saya sangat laju ya, dari cara saya menyampaikan. Dan ini sangat menguras tenaga dan melelahkan saya. Jika kamu merasakan pembacaan ini terlalu panjang, mungkin kamu boleh pause video ini, berehat seketika dan boleh melihatkannya nanti. Dengan ini kamu lebih fokus ya terhadap pembacaan ini dan dapat mendengar dengan teliti. Teman-teman, ini penting buat kamu. Saya tidak akan menyegerakan pembacaan ini ya. Kita cuba lihatkan bersama kerana channel saya tidak menawarkan pembacaan peribadi yang berbayar. Maka setiap kali saya membuat pembacaan, saya akan cuba sedaya upaya memberikan kamu feel ya, vibrasi seperti kamu sedang berada di depan saya membuat pembacaan peribadi. Maka kita boleh lakukan itu bersama jika kamu fokus ke sini. Maka jangan cuba untuk mempercepatkan setiap pembacaan ya. Saya harap kamu bersabar dan saya benar-benar seek your understanding ya. Saya berharap kamu dapat memahami. Baik teman-teman, mengapakah dia hilang arah jadi tidak menentu? Apakah penyebab semua ini? Kita lihatkan di sini ya. Ancestors. Wow. Ini lebih kepada sikap seorang yang mempunyai tradisi yang sama dengan kamu. Mungkin dibesarkannya, lebih kurang cara dia sama dengan kamu. Menjalankan tradisi-tradisi yang lama, seperti mempunyai kepercayaan kepada, bagaimana untuk sebutkan ini ya? Seperti mempercayai adat resam, teman-teman ya. Adat resam dan seperti a very conventional person. Orang yang mempunyai pemikiran yang mementingkannya adat resam, kepercayaan, kebudayaan, sesuatu yang diturun-temurunkan. I don't know ya, saya tidak menggunakan bahasa yang tepat teman-teman. Saya juga tidak tahu bagaimana untuk terjemahkan ini. Tetapi daripada kad ini seperti ingin mengikuti adat resam yang betul. Tidak mahu ya seperti terpesong, menyimpang daripada cara yang betul. Nah, di sini teman-teman, kad ini menerangkan mengapakah dia hilang arah tanpa kamu. Kerana mungkin ada sesuatu yang dia tidak dapat jalankan dengan cara yang betul. Dan apabila dia gagal untuk menjalankan dengan cara yang mengikuti tradisi, adat resam, mungkin pesanan-pesanan orang tua, bercanggah daripada pesanan-pesanan orang tua contohnya, dia menjadi hilang arah. Begini, saya beri contoh yang lebih mudah ya. Mungkin, saya beri contoh begini teman-teman. Katakanlah kamu dengan dia mempunyai perbezaan usia yang ketara atau mungkin perbezaan kepercayaan dari segi agama. Nah, di sini dia harus mengikuti keluarga, adat resam.
ibu bapanya, pesanan ibu dan ayahnya, sama ada mereka masih ada atau tidak. Tetapi perasaannya begitu mencintai kamu. Contoh ya, dia terpaksa bercanggah dengan kepercayaannya, ada resamnya yang sudah diturun-temurunkan dari satu keluarga dan keluarga yang lain. Ini membuatkan dia seperti berlawan, bertarung dengan apa yang dilalui selama ini, apa yang dijalani selama ini dengan cara yang betul. Bercanggah dengan ketetapan cara yang harus dia turuti. Ini membuatkan dia hilang arah. Seperti ingin bertarung ya dengan dirinya sendiri, seperti bercanggah dengan kepercayaan masing-masing kerana perasaan yang dia miliki kepada kamu ini begitu kuat. Seperti ada kalanya ya ingin menepikan kepercayaannya, agamanya, kerana perasaan yang dia miliki terhadap diri kamu. Nah, itu salah satu contoh. Mungkin kamu mempunyai contoh yang lain yang lebih tepat dengan kondisi hubungan kamu ya masing-masing. Nah, kita lihatkan lagi apakah yang dia rasakan sehingga dia kehilangan arah dan jadi tidak menentu. Purpose, wow. Teman-teman, dengan kamu ya, dia menjumpai purpose. Purpose itu seperti, mungkin ya selama ini ya, hubungan-hubungan yang dia jalankan dengan orang lain tidak memperlihatkan future. Seperti tidak ada alasan yang kukuh untuk bersama. Tetapi dengan kamu, I found the purpose. He found the purpose. Dia menjumpai tujuan itu. Mengapakah harus bersama? Mengapakah harus perasaan cinta untuk satu sama lain? Selama ini mungkin cinta suka-suka sebatas hiburan. Dengan kamu, he found or she found the purpose. Saya tidak tahulah teman-teman bagaimana untuk terjemahkan ini. Seperti ada menjumpai kamu dengan kehadiran kamu terlihat sebab-sebab yang lebih utuh. Tujuan untuk bersama. Tujuan kehidupan bersama. Nah, kehilangan kamu setelah dia mengetahui kamu adalah tujuannya dan dia tidak dapat memiliki kamu contohnya, terpaksa menghindar, memblokir, menghilang, apapun itu. Ini membuatkan dia menjadi tidak tentu arah. Sama ada orang ini masih bersama kamu atau tanpa kamu di sisinya. Kerana tidak banyak yang dapat dilakukan. Jika dia menghilangkan diri, memblokir, tukar nombor handphone ataupun dia masih bersama dengan kamu, it will not make any difference at all. Tidak banyak perbezaan yang dapat dia lakukan. Kerana di sini walaupun dia tahu tujuan itu adalah bersama dengan kamu, tetapi mungkin tidak dapat melaksanakan hubungan ini ke jenjang sebuah ikatan, pernikahan dan sebagainya. Membuatkan dia hilang arah, jadi tidak menentu, tidak dapat tidur malam, melamunkan kamu, kesedihan, kesepian, keseorangan. Maka back to the first card. Ini yang menunjukkan energi secara keseluruhan. Dia berdoa seperti seorang anak-anak kecil, meminta petunjuk dari Yang Maha Berkuasa. Apa yang harus dilakukan? Mengapakah saya jatuh cinta dengan orang yang bercanggah agamanya dengan saya? Ataupun mengapakah saya jatuh cinta dengan pasangan orang contohnya? Mengapakah cinta ini harus berlaku ketika kita masing-masing mungkin kamu dan dia masing-masing mempunyai pasangan. Ataupun mungkin ditemukan di negara yang berbeza. Satu di negara yang sangat jauh long distance relationship. Apapun kondisi kamu, ini membuatkan dia setelah mengetahui tujuan itu adalah bersama kamu, purpose, tetapi tidak dapat melaksanakan. Ini seperti sebuah frustration, frustasi, membuatkan dia hilang arah, sama ada tanpa kamu ataupun masih bersama dengan kamu. Mungkin komunikasi yang berkurangan. Kita lihat lagi apakah yang membuatkan dia hilang arah dan jadi tidak menentu hidupnya. Decision. Kerana di sini teman-teman, dia terpaksa disudutkan, dituntut untuk membuat sebuah pemilihan. Sama ada memilih kamu ataupun pihak lain, memilih kamu atau agamanya, memilih kamu atau negaranya, apapun itu. Dia dituntut. Mungkin dia tidak dituntut oleh kamu tapi dia tahu dia harus membuat sebuah keputusan, mengambil sebuah keputusan bagi mencapai tujuan itu. Dia seorang yang mature dari segi emosi dan kematangan fikiran. Maka dia sedar, dia tahu sudah cukup tua untuk memikirkan ini. Ada keputusan yang perlu diambil. Tidak perlu disudutkan, dia harus mengambil keputusan ini. Dan ketika dia tahu kamu itu begitu penting. Nah, begitu juga dengan pihak lain. Begitu juga dengan keagamaan. Yang mana harus dipilih. Nah, ini seperti dia disudutkan. Tanpa dikekang oleh kamu, tanpa disudutkan oleh, mungkin kekangan itu tidak datang dari kamu,
Tetapi dia rasakan ini di hatinya. Dia harus membuat sebuah keputusan. Dan ketika dia sering merenungkan bagaimana untuk membuat keputusan tepat ini, dia menjadi hilang arah, tidak menentu. Sakit kepala, pusing, uring-uringan. Nah, berbalik kepada kad yang pertama. Nah, this is what I mean, teman-teman. Ada kalanya tidak perlu membuka semua kad untuk mendapatkan gambaran yang jelas. This is what you call intuition. Tetapi tugas saya adalah untuk menjabarkan kad-kad ini, maka saya bukakan saja. Tetapi energi ini sudah ditarik dari awal. Satu kad ini, teman-teman, boleh dibincangkan untuk 1 jam lamanya. But of course, this is a bit ridiculous Maka saya cuba mempercepatkan. Tetapi saya tidak mahu kehilangan poin-poin yang harus diutarakan kepada kamu. Orang ini, teman-teman, dia tahu dia harus membuat keputusan demi kebaikan bersama. Dan daripada lubuk hatinya yang paling dalam dia sangat ingin membahagiakan kamu. Dan apabila dia merasakan dia tidak dapat memberikan keputusan yang seperti itu, dia merasakan seperti ada rasa bersalah. Dia mengecewakan kamu, menghampakan kamu secara tidak langsung. Saya juga menangkap sedikit energi dari orang ini yang menjadi tidak tentu arah kerana dia terpaksa menjaga hati orang lain. I don't know, maybe hati mertuanya, ibu bapa kamu, adik-beradik, keluarga, sanak saudara, sama ada ini dari pihak kamu atau pihak dia yang terpaksa dia please, dia hiburkan, dia gembirakan. Maka apabila terpaksa berada di posisi seperti ini, menjaga hati kamu dan juga pada waktu yang sama tidak mengecewakan harapan orang lain, this is, oh my God, so tiring. Sangat melelahkan dia. Dia terpaksa menghibur hati setiap orang. Tapi bagaimana dengan dirinya sendiri? Nah, ini yang membuatkan dia begitu fed up, ada kalanya bertindak seperti mementingkan diri, menjaga perasaannya sendiri kerana kelelahan. Dia sudah lelah, teman-teman. Terpaksa menjaga hati setiap orang. Saya entah kenapa saya menarik energi yang seperti itu. Kita cuba lihat lagi Unlock. Sesuatu yang membuatkan dia hilang arah tanpa kamu. Unlock ini seperti mungkin sebelum ini banyak yang dia tutupin. Dan apabila pintu-pintu ini kembali terbuka dan dia mungkin sudah membuat keputusan untuk membuka sesuatu yang dia tutupi, keadaan menjadi tidak membaik. Mungkin mengkomplikatedkan lagi hubungan ini. Sesuatu yang dia cuba ada keterbukaan dengan kamu. Sesuatu yang dia cuba usahakan. Tetapi usaha itu seperti tidak menjadikan sesuatu yang lebih baik. Ini membuatkan dia hilang arah. Menjadi tidak menentu. Ditutupin masalah. Dibukakan juga masalah. Saya merasakan orang ini pernah membawa sesuatu ke discussion untuk berbincang. Tetapi seperti menemukan jalan buntu. Sesuatu yang dibuka untuk membincangkan sesuatu seperti heart to heart conversation perbicaraan hati ke hati tetapi tidak berlaku dengan baik, tidak end up dengan baik, tidak berakhir dengan sebuah kebaikan. Mungkin perbincangan yang dibawa di hadapan keluarga, mungkin jika ini melibatkan keluarga perbincangan di antara kamu dengan dia yang mungkin berakhir dengan sebuah pertengkaran. Mungkin ketika berlakunya pertengkaran itu, dia pulang ke rumahnya, pulang ke mana-mana saja menjadi hilang arah, tidak menentu. Segala usaha yang dijalankan itu seperti sia-sia. Nah, di sini kamu berbijaksanalah ketika menangkap apa yang saya cuba sampaikan. Kita lihat lagi teman-teman kerana ini general reading teman-teman. Pembacaan umum pelbagai energi yang akan diserap di sini. Love, wow. Ini sangat mudah untuk diterjemahkan. Mengapakah dia hilang arah tanpa kamu? Simply as this Simple as this. L-O-V-E. Love. Kamu tahu teman-teman, cinta kamu ini seperti sebuah pohon yang sangat besar. Akarnya sangat dalam. Dan pohon ini sentiasa melindungi si dia. Memberikan dia seperti menutupi dia daripada cahaya matahari yang sangat panas. Melindungi dirinya daripada kena air hujan Dia merasakan cinta kamu ini seperti memproteksi dirinya. Kamu melindung dia. Kamu mencurahkan segala rasa sayang, tulus mencintai, banyak energi perjuangan yang kamu berikan. Kamu seperti pohon besar yang melindungi dia di bawah cahaya matahari yang terik, melindungi dia daripada dibasahi oleh hujan, memberikan dia seperti sebuah rumah kenyamanan, melindungi dia. Maka orang ini menjadi tidak tentu arah,
Hidupnya menjadi tidak menentu tanpa kamu. Apabila dia membuat pemilihan, ataupun jika dia sudah pun membuat pilihan itu ya, sama ada untuk menghindar, memblokir, pergi dari kamu, ataupun masih bersama kamu tetapi belum membuat keputusan yang tepat, dia tetap menjadi hilang arah dan tidak menentu kerana dia merasakan ya, dia tidak boleh kehilangan kamu. Kerana kamu ini adalah rumahnya dia. Walaupun dia pergi dengan cewek-cewek lain, contohnya dengan cowok-cowok lain, dia sedar ada sesuatu yang tidak dapat dia ketepikan, tidak dapat dia tepis dari perasaannya. Iaitu rasa kenyamanan seperti sebuah rumah yang kamu berikan kepadanya. Kita akan buka satu kad lagi teman-teman ya. Contentment. Nah, ini teman-teman, contentment ya, bersebelahan dengan love. Ini sangat kuat ya, energi yang sangat kuat menunjukkan apa? Love and contentment. Ada rasa cinta dan rasa berpuas hati. Seperti kenyamanan di sebuah rumah. Tidak perlu menjadi orang lain, tidak perlu berpura-pura dengan kamu. Cinta kamu memberikan dia kepuasan. Nah, apa lagi yang diinginkan? Maka tanpa ini, tanpa cinta kamu, tanpa rasa puas ini, orang ini akan bakal menjadi hilang arah. Hidupnya menjadi tidak menentu. Kerana sehinggalah detik ini teman-teman, ketika mungkin kamu dengan dia saling menjauh ya, mungkin dia berada di tempat lain, LDR, long distance dan sebagainya, dia tidak menemukan kenyamanan seperti dia rasakan bersama dengan kamu. Saya juga menangkap energi ya, orang ini pernah ya pergi ke rumah kamu, mungkin kamu pernah pergi ke rumahnya dan pernah merasakan seperti satu sama lain ini seperti ahli keluarga. Sama ada kamu pernah pergi ke rumah orang ini ataupun dia pernah menghabiskan masa di rumah kamu. Maka ya sebahagian daripada orang ini ya masih terikat energi di rumah kamu. Contohnya jika dia pernah berkunjung ke rumah kamu atau sering berkunjung ke rumah kamu, dia meninggalkan energinya di rumah kamu. Jika kamu pernah ke rumahnya, ada energi yang dibawa bersama. Itu yang cuba saya terapkan di sini. Maka energi ini terbawa-bawa. Nah, ketika berjauhan, mungkin kamu yang memblokir dia atau dia yang memblokir kamu, apapun kondisi kamu dan dia menjadi hilang arah kerana ada energi. Ini energi dekat tengah ini yang masih merah menyala. Energi ini menunjukkan apa teman-teman? Walaupun seperti lampu isyarat ya, traffic light, merah itu berhenti. Tapi kamu harus berhati-hati ya. Merah itu berhenti, kamu harus caution. Ini kad ini di atas ini, caution ya teman-teman. Harus berhati-hati. Kerana walaupun hubungan sedang jedah, seperti lampu isyarat itu, traffic light, berhenti, lampu ini menyala dengan warna merah yang memerlukan perhatian kamu. Berhenti itu tidak bermaksud mati. Energi ini masih bernyala. Nah, sebentar lagi lampu isyarat itu akan bertukar. Kamu kemudian akan menjalankan kembali. Nah, itu yang harus kamu faham di sini. Merah, jeda. Tidak bermaksud it's over. Begitu, teman-teman. Mungkin kondisi sekarang ini terjeda untuk sementara waktu. Nah, mungkin kamu akan mengatakan begini, tak mungkinlah Kak, sudah bertahun-tahun lamanya. Ini bukan kehendak kamu. Ini kehendak yang Maha Berkuasa. Jika Maha Berkuasa berkata, okey, saya jedahkan hubungan ini untuk bertahun-tahun lamanya. 1 dekad, 10 tahun. You'll just have to go by it. Kamu harus mengikuti flow. Ini bukan kehendak kita, teman-teman. Maka di sini masih ada energi yang menyala di antara kamu dan dia. Dan selagi energi ini menyala, orang ini akan sering-seringan terkoneksi dengan energi kamu. Itu yang membuatkan dia hilang arah jadi tidak menentu. Sama ada dia masih bersama kamu ataupun sudah tidak berkomunikasi, tidak menghubungi satu sama lain. Bottom of the deck di sini, kamu lihat teman-teman. Dalam bahasa Inggeris, calling. Calling ya, telefon satu sama lain. No, I'm just joking ya, teman-teman, saya bercanda. Calling ini merupakan sebuah panggilan. Bukan panggilan telefon, teman-teman ya. Hati kamu yang masih memanggil si dia di dalam kesepian, di dalam hutan belantara ini yang kesepian, kamu seperti tidak dapat mencari jalan pulang tanpa mendengarkan suaranya. Ini juga mungkin energi si dia yang sedang kesepian, kesunyian, lost in a wood. Kehilangan di dalam hutan belantara ini, tidak menemukan jalan pulang, dan hatinya memanggil-manggil kamu hanya berlandaskan cahaya ini. Dengan berlandaskan cahaya bulan atau matahari ini, dia cuba mencari jalan
untuk pulang ke kamu, dan ini mungkin akan memakan waktu. Buat waktu ini, waktu ketika ini, energi merah ini menunjukkan seperti lampu isyarat hubungan yang sedang dihentikan, tapi cahaya ini tidak mati, teman-teman. Itu yang harus kamu faham, ya. Calling, bukan panggilan telefon, ya, bukan audio video call. No, it's not like that. Panggilan hati kamu dengan dia. Sementara kamu dengan dia sedang jedah, tidak berkomunikasi, mungkin ada yang bertahun-tahun, ataupun mungkin, ya, hanya kebelakangan ini tidak berkomunikasi. Jika ini hubungan baru, mungkin baru jedah 1-2 bulan tidak berkomunikasi. Apapun itu, ya, hati yang memanggil, calling one and another. Dan dari sisi yang berbeda, menurut pemahaman saya, calling ini adalah sebuah panggilan yang sudah dipanggil dari alam semesta, daripada Sang Pencipta kepada dirinya, iaitu bersama dengan kamu. Sudah ditakdirkan untuk dia melalui detik-detik ini bersama dengan kamu. Pertemuan ini bukan secara kebetulan. Walaupun mungkin kamu dengan dia frustasi, ya, mengapa harus bertemu jika tidak disatukan. Calling ini adalah panggilan seperti the judgment card, teman-teman. Ini yang membuatkan dia hilang arah, jadi tidak menentu. Kerana hati yang masih lagi memanggil-manggil satu sama lain. Saya harap pembacaan ini jelas, ya. Kerana tidak guna membuat sebuah pembacaan tetapi gagal, ya, memberikan impak pemahaman itu kepada kamu. Itu penting buat saya. Jangan hanya membuat sebuah pembacaan, tutup pembacaan, bye-bye. Yang penting pembacaan ini benar-benar melekat di hati kamu. Kamu dapat menerima apa yang ingin saya sampaikan. Ada panggilan hati di antara kamu dan dia sehinggalah detik ini. Membuatkan orang ini, ya, sukar untuk melepaskan kamu. Energi yang sering-seringan, ya, seperti ketika kamu melupakan dia, ketika dia mungkin terlalu sibuk dengan keluarga, pekerjaan, kehidupan, mengejar kerjaya, bisnes, perusahaan dan sebagainya. Ada hati yang memanggil satu sama lain. Teman-teman, kita gunakan tarot card ini, ya. Cuba memperlihatkan lagi. Bagaimanakah ke depannya? Apakah yang bakal terwujud ke depannya nanti buat kamu dan dia? Ini yang jadikan dia tidak menentu, teman-teman, ya. Hilang arah menjadi tidak menentu. Kerana cinta yang kamu berikan kepada dia menyala dan begitu besar. Kamu tahu dia dapat merasakan, ya, walaupun dia mungkin memblokir kamu, ya. Dia dapat merasakan di hatinya yang kamu masih memproteksi, mendoakan akan kebaikan dirinya. Maka ini membuatkan dia rasa begitu bersalah, ya. Seseorang yang begitu suci, begitu baik seperti kamu, tetapi dipersiakan. Kedepannya nanti, teman-teman, apakah yang bakal terwujud untuk kamu dan dia di sini? Wow, Ten of Swords. Saat ini sesuatu yang sudah berakhir, ya. Tetapi jangan lupa, teman-teman, ya, Ten of Swords menunjukkan sebuah pengakhiran dan sebuah bab baru yang bakal terbuka. Nah, ini adalah kata dasar tarot card ini, ya, Ten of Swords, yang menunjukkan, ya, hubungan kamu dengan dia ketika ini, beberapa di antara kamu mungkin sudah berakhir, diblokir, tidak ada komunikasi, saling lost contact begitu. Tetapi setiap pengakhiran akan ada bab baru yang bakal terbuka. Nah, tidak ada titik yang lebih terendah dari ini. Ini menunjukkan kondisi hubungan kamu dan dia saat ini. Tidak ada lagi titik yang paling rendah jika dibandingkan dengan Ten of Swords. Maka ini menunjukkan apa? Titik yang paling rendah dan merupakan titik pengakhiran. It cannot be more worse than this. It can't be any worse than this. Tidak ada lagi yang lebih memburuk daripada ini. Maksudnya, teman-teman, kamu dengan dia sudah mencapai titik yang paling rendah dalam hubungan dan tidak ada benda lain, perkara lain yang akan lebih buruk dari yang ini. Maksudnya apa? It's over. Segala yang buruk itu sudah berakhir. Jangan lihatkan kepada 10 pedang yang menusuk. That is why, teman-teman, ya, saya sering terapkan, lihatkan kepada sudut yang positif. Manifestasikan yang baik-baik walaupun pemahaman kamu berkatakan sebaliknya. Tak mungkinlah. Bila kamu mengatakan tak mungkinlah, it will not happen. Nah, power of positive thinking. Kamu tahu, teman-teman, minda kita ini sangat powerful, sangat berkuasa. Setiap pengakhiran wujudlah bab-bab yang baru. Tidak ada yang lebih buruk lagi daripada ini. Kamu dengan dia sudah mencapai titik yang paling rendah dalam perhubungan, maka ke depannya nanti akan ada bab baru yang bakal terbuka. Nah, teman-teman, di sini kamu aminkan saja.
Doakan yang baik-baik seperti gambar ini. Tak guna kamu berdoa dari pagi sampai malam, tapi kamu tak percaya. Believe it when you pray. Tak guna kita berdoa, teman-teman, kalau tidak mahu ada kepercayaan kepada doa-doa kita. Buat apa kamu doa? Menghabiskan waktu sahaja. Nah, ketika kamu doa, percayalah the devil. Nah, kamu lihat teman-teman, masih lagi energi kemelekatan. Jikalau ini hubungan yang kamu tidak mahu, kamu cuba berdoa dan move on. Mungkin ada hubungan toksik di sini, tetapi jika saya lihat hubungan toksik ini sudah berakhir, tetapi energi kemelekatan dari orang ini masih bersama dengan kamu. Nah, beberapa di antara orang ini ke depannya nanti, kerana hidupnya menjadi hilang arah tanpa kamu, hidup yang menjadi tidak menentu, saya melihatkan dia jika imannya tidak kuat, apa yang bakal terjadi adalah dia mungkin akan minum minuman alkohol, mabuk teman-teman berjudi, kepala yang tak betul, kerana dia mungkin meminum minuman alkohol, mabuk-mabuk, pergi ke klub-klub, clubbing waktu malam, tidak pulang ke rumah, hanya pulang di waktu pagi, dah tidak jadi tentu arah hidupnya. Kerana mungkin dari segi psikologinya teman-teman dia kesepian, dia perlukan perhatian, dia perlukan kasih sayang, tetapi mungkin mengalami hubungan yang sering gagal. Nah, jika dia tidak berhati-hati, setan ini akan mengatakan apa? Kamu tidak akan bakal bangkit semula. Nah, itu yang apa devil ini ingin sematkan di dada kita. The devil ini, setan ini ingin whisper membisikkan kata-kata yang mengikat kita kepada perkara-perkara yang negatif. Maka kamu harus mempunyai kekuatan diri untuk bangkit semula ke depannya, melawan ini. Jangan lupa bersebelahan dengan Ten of Swords. Semua ini sudah berakhir. This is only an illusion yang dimainkan oleh devil ini di fikiran kamu dan dia. Nah, maka kamu akan continuously berterusan memikirkan perkara-perkara yang tidak baik. Ini boleh diputuskan. Rantai-rantai ini boleh diputuskan jika kamu mempunyai ibadah, doa yang baik. Putuskan rantaian daripada devil ini. Yang pasti teman-teman ke depannya nanti, sama ada orang ini berjaya putuskan energi devil ini dengan tidak berjudi, gonta-ganti pasangan Jika dia berjaya melawan segala godaan ini, mungkin tidak berjudi, tidak pergi clubbing, gonta-ganti pasangan, tidak minum minuman alkohol, dia akan bangkit semula. Ini yang saya rasakan. Ini terpulang kepada kondisi masing-masing. Maka kamu harus fokuskan. Mungkin dia perlu dorongan dari kamu, semangat dari kamu. Nah, bayangkan orang itu mungkin gonta-ganti pasangan, minum minuman alkohol, berjudi. Kamu yang lalu di sebelah dia meludah lagi. Bagaimanakah orang ini akan bangkit semula? Nah, ini penting. Kamu harus fikirkan. Jika kamu benar-benar menyayangi dia, support. Doakan yang baik-baik. Kedepannya nanti, tidak ada sesuatu pun permanent di sini, teman-teman. Nothing is permanent here. Semua itu boleh diubah. Keinsafan, kemuliaan dari seseorang. Syaitan itu akan melakukan apa? Membuatkan kamu percaya ikatan ini tidak akan ke mana-mana, akan terikat dengan duniawi, akan terikat dengan gonta-ganti pasangan, akan terikat dengan minuman alkohol, berjudi, dating online, melihatkan kepada gambar-gambar yang tidak senonoh di internet ataupun apa saja godaan itu. Ini sebenarnya merosakkan akhlak kita walaupun sebatas hiburan. In a long run, jika diambil kepada sebuah jangka panjang, akan merosakkan akhlak kita. Maka kamu perlu memupuk orang ini. Kedepannya berlandaskan iman kamu, kekuatan kamu. Nah, jikalau kamu negatif, dia juga negatif, oh my God, I don't know what to say. Saya tidak tahu bagaimana untuk menyaran. Salah satu daripada kamu di sini harus bangkit kembali, kuat. Kerana tidak ada yang lagi lebih buruk daripada kondisi kalian sekarang. Snap this devil energy. Putuskan rantaian daripada devil ini. Itu yang harus kamu wujudkan. Nah, di sini ada magician. Nah, di sini teman-teman kamu lihat dengan kehadiran the magician ini adalah sebuah kad yang baik. Kamu sebenarnya mempunyai segala tools skill. Ada semua what you call that kemahiran, skill untuk melakukan atau mewujudkan ini. Kamu mempunyai semua, dia juga mempunyai semua skill. Tetapi mungkin terlalu melayan godaan-godaan duniawi ini, maka tidak dapat mewujudkan sesuatu yang baik. Saya melihat beberapa di antara kamu yang mungkin ditinggalkan oleh orang ini masih tergoda akan duniawi. Kamu ingat mungkin dia pergi dengan pasangannya. For all you know,
Sementara dia pergi dengan pasangannya, mungkin juga dia ada orang lain. Masih terikat dengan duniawi. Tetapi ke depannya kamu mempunyai tools. Tools itu mempunyai segala kelengkapan yang diberikan oleh alam semesta dari segi pemikiran, kekuatan hati untuk membatasi ataupun menyingkirkan semua yang buruk ini. Kreativiti yang boleh mewujudkan kebaikan ke depannya. Nah, daripada kad ini juga saya lihatkan teman-temannya dari segi perasaan orang ini hampa tanpa kamu. Ten of Swords. The Devil menunjukkan kemelekatan hatinya kepada kamu dan dia belum move on dan tidak berharap kamu move on atau pergi meninggalkan dia. The Magician, orang ini percaya kamu adalah soulmate-nya si dia. Dia ingin mengembalikan kamu di dalam hidupnya dengan bakal berkomunikasi dengan kamu ke depannya nanti. Saya harap jelas di sini teman-teman Orang ini masih ingin berhubungan dengan kamu melalui sebuah komunikasi dan sebenarnya dia sangat mengharapkan dukungan. Kerana dia percaya mungkin dia tidak mempunyai kekuatan jiwa itu untuk melawan godaan-godaan dan perkara-perkara yang berkaitan dengan duniawi. Tetapi dia percaya kamu orang yang tepat yang dapat membantu dia bangkit semula daripada godaan-godaan dengan bergonta-ganti pasangan, contohnya minum minuman alkohol, pergi ke klub-klub setiap malam menari-nari, mabuk-mabuk, balik hanya di waktu pagi, mengabaikan keluarga, mengabaikan anak-anak. Kamu dapat menukar semua ini. Nah, ke depannya nanti saya merasakan ada energi yang sangat baik. Nah, kita aminkan sahaja. Di sini beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang yang berzodiak Gemini, Libra, Aquarius, Gemini, Libra, Aquarius, seorang yang berzodiak Capricorn, Taurus, Virgo, yang paling kuat adalah Capricorn, ataupun seorang yang berzodiak Gemini yang paling kuat di sini. Kerana hari ini teman-teman saya hanya membuka 3 tarot card dan kita akan cuba lihatkan di bottom of the deck di sini. Di sini ada Justice, seorang yang berzodiak Libra. Wow, ada Moon teman-teman seorang yang berzodiak Pisces, dan Ten of Cups, Pisces, Cancer, Scorpio. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sudah memiliki keluarga. Dari sisi yang berbeza, kamu dengan dia sering terkoneksi dan orang ini sering melamunkan alangkah bahagianya jika dia dapat bernikah dengan kamu, kamu menjadi pasangan sahnya dan mungkin mempunyai anak bersama-sama dengan kamu. Ini yang sering dia lamunkan. Maka lamunan ini sering membuatkan energi kamu dengan dia terkoneksi. Teman-teman, ada energi ketakutan, ketidakpastian, keraguan daripada orang ini yang banyak menutupi segala sesuatu dengan kamu. Orang ini banyak merahsiakan latar belakangnya. Dia banyak menutupi perasaannya, kelukaannya, kegembiraannya. Kamu tahu teman-teman, ada kalanya dia ingin keluar daripada perasaan yang ditutupi ini. Seperti dia berada di dalam sebuah penjara dan dia ingin climb out, ingin keluar dari penjara ini supaya dapat menikmati cahaya matahari ini bersama dengan kamu. Tetapi ada sesuatu yang membuatkan dia tidak dapat ini yang bercanggah dengan agama ataupun mungkin ada halangan yang membuatkan dia tidak dapat pergi ke kamu. Ini maksud saya tadi daripada dekat ancestor. Sesuatu yang harus mengikuti tradisi. Tidak boleh bercanggah daripada kepercayaan. Padahal dia ingin, kamu lihat dia ada seorang gadis yang ingin panjat keluar di tingkap ini untuk bersama dengan kamu di luar. Energi the moon membuatkan dia tidak pasti apa yang harus dilakukan. Nah, perbezaan ini membuatkan dia sering kesepian, mengunci dirinya di bilik ini. Kesunyian, kesepian tanpa kamu. Kerana seseorang yang dia pilih untuk bersama adalah kamu, bukan orang lain. Pisces kuat di sini. Dan kedepannya nanti teman-temannya akan ada kejelasannya, keseimbangan terhadap hubungan ini. Nah, ini memerlukan cooperation, kerjasama bukan saja dari dia, dari kedua belah pihak to make it work. Untuk menjayakan hubungan ini memerlukan kamu dan dia untuk bekerjasama. Bagi menjayakan hubungan ini perlu banyak kerja teman-teman yang harus dilakukan oleh kamu dan dia. Baik teman-teman, maafkan saya rasa pembacaan ini sudah agak panjang dengan cara saya untuk menjelaskan kepada kamu di sini agar kamu faham Teman-teman, kita lihatkan daripada kad ini. Apakah kiriman cinta yang ingin dia katakan ke kamu melalui pembacaan hari ini? Seseorang yang hilang arah, jadi tidak menentu kerana cinta kamu. Sama ada dia masih bersama dengan kamu ataupun sudah tanpa kamu di sisinya. Kita lihatkan kiriman cinta dari orang ini buat kamu hari ini. I'm sorry, I hide my true feelings from you. Nah, ini teman-teman, be honest with yourself
Kad kedua ini menunjukkan, I'm sorry, I hid my true feelings from you. Saya memohon maaf ya kerana saya menyembunyikan. Ini yang ingin dia unlock di sini. Jika dia tidak buka perasaan dia sepenuhnya kepada kamu, dia menjadi tidak tentu arah. Kerana dia menyembunyikan perasaan ini ditutupi dengan baik-baik ya. Terlalu takut untuk memperlihatkan yang dia mencintai kamu. Dia menyembunyikan sehinggalah saat ini ya. Seperti cinta yang didiamkan, cinta yang sembunyi-sembunyi, hanya kamu dan dia sahaja yang ketahui. Why can't you see that I'm the one for you? Wow. Dia merasakan ya, untuk kamu yang mungkin sudah memiliki pasangan ya, dia merasakan kamu ini bernikah dengan pasangan yang tidak tepat. Ataupun kamu berakhir dengan seseorang yang tidak tepat di kehidupan kamu. Mengapakah kamu tidak dapat melihat dengan baik ya? Saya adalah orang yang paling tepat untuk kamu di sini. Seperti ada energi penyesalan ya. Sesuatu yang disesali kerana dia merasakan sepatutnya dia yang memiliki kamu. Bukan sebaliknya ya. Kita cuba buka satu kad lagi teman-teman ya. Dia merasakan kamu mungkin ya bersama dengan orang yang tidak begitu tepat saat ini ya. Mungkin dengan pasangan kamu atau pacar kamu yang tidak tepat. Nah, teman-teman, seseorang yang hilang arah tanpa kamu, hidupnya menjadi tidak menentu. I won't give you up. Inilah energi kemelekatan ya, seperti the devil tadi. Saya tidak akan berputus asa dengan kamu. Wah, orang ini sepertinya jika saya lihat dari energi kad-kad hari ini ya, sama ada akan ke jenjang pernikahan untuk hubungan yang memungkinkan ataupun tidak memungkinkan, orang ini akan menua bersama-sama dengan kamu. Saya percaya ya, dia begitu terkesan akan cinta ini dan tidak akan begitu mudah ya melepaskan kamu dari ingatan ataupun hatinya. Silent treatment leave me hopeless. Kondisi kamu yang mendiamkan dia atau saling mendiamkan membuatkan dia seperti hilang harapan. Dia tidak suka ya saat kamu mendiamkan dia, dia mendiamkan kamu. We both know this is not the right timing. Dia seperti ingin kamu sedari ya, jika dia sedang mendiamkan kamu adalah kerana detik ini bukan detik yang tepat untuk berkomunikasi. Seperti dia ingin kamu memahami ya apa yang sedang berlaku sekarang. Sesuatu itu dilakukan berlandaskan kepada alasan-alasan dia sendiri. Mungkin ini bukan momen yang tepat untuk bertemu, bukan momen yang tepat untuk berkomunikasi, maka dia mendiamkan hubungan ini dahulu dengan harapan kamu dapat memahami. I love you for what you are. Orang ini mencintai kamu seadanya. Acceptance, penerimaan. Dia tidak pernah memandang ya latar belakang kamu, bagaimanakah hidup kamu, apakah kamu sebelum ini dan sebagainya. Menerima kamu seadanya, mencintai kamu seadanya. Your eyes speak volume to me. Dari pembacaan hari ini, seseorang yang hilang arah, hidupnya jadi tidak menentu kerana kamu, menyatakan bahawa mata kamu banyak berkata-kata. Mata kamu seperti banyak berkata-kata kepada si dia tanpa sebarang perbualan ya. Perbicaraan di antara kamu dengan dia. Mata kamu banyak memberikan kata-kata. Silence speak 1,000 words. Seperti mata-mata kamu itu banyak mengutarakan. Tidak perlu kamu berkata-kata. Dari mata kamu sahaja, dari lirikan mata kamu, dia dapat memahami keinginan kamu, apa yang ingin kamu katakan. Dia memahami emosi kamu daripada cahaya di mata kamu ini. Nah, orang ini sepertinya seorang yang sangat memahami kamu, teman-teman ya. Baiklah teman-teman, kita lihatkan kepada initial yang bakal hadir di pembacaan hari ini ya. Saya mohon maaf teman-teman ya. Daripada awal channel saya dibuka ya, pembacaan saya memang selalunya agak lama. Kerana saya cuba memberikan vibrasi ya, seperti pembacaan peribadi kepada kamu semua melalui pembacaan umum, melalui pembacaan general reading. Supaya kamu dapat merasakan ya, vibrasi-vibrasi ini. Nah, apatah lagi teman-teman ya, pembacaan peribadi yang berbayar sekalipun ya, ada kalanya gagal ya untuk menarik energi dengan tepat. Nah, ini kan pula ya general reading. Tetapi saya tetap berusaha ya agar saya dapat membantu teman-teman ya. Maka pembacaan saya sering-seringan panjang, bukan disengajakan, tetapi saya memang cenderung tidak suka ya menyegerakan sesuatu yang ingin saya jelaskan dengan baik. Dan ada kalanya saya gagal ya mencari perkataan yang tepat untuk disampaikan. Nah, teman-teman, di sini kolom komentar itu sangat berfungsi ya. Cuba memberikan saya tunjuk ajar ya, menggunakan perkataan-perkataan yang tepat agar saya dapat memperbaiki ya pembacaan ini ke depannya. Baik teman-teman, di sini kita ada huruf S Sierra, U Uniform, T Tango, A Alpha, E Echo, C Charlie, X X-ray, K Kilo,
J Juliet, Y Yankee, F Foxtrot. Teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini dengan memberikan saya semangat melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Apa pun yang terjadi, keep your spirit up and keep spreading the love, you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.